Байгаалиин мэндэ! Танин мэдэхын шууд уулзалганууд. Үдэрэй мэндэ, хүндэтэ нютагаархид! Буряадаймнай ниислэл Улаан-Үдэ хотодо үдэрэй 11 саг болоод байна. Мүнөө «Үглөөнэй мэндэ» дамжуулгамнай театрай улас хоорондын үдэртэ зорюулагдана. Тиимэһээ мүнөөдэрэй туршада Буряадаймнай бүхы театрнуудай түлөөлэгшэд ерэжэ, һайндэрөөр хани нүхэдөө, суг ажалтанаа амаршалжа байна. Мүнөө танай анхаралда Буряад драмын театрай музейн дарга Валентина Дамдиновна Бабуева манай студи орожо ерэнхэй. Сайн байна. Сайн байна. Сайн байна. Аха, Валентина Дамдиновна, мүнөө та хадаа Загарайн аймагһаа, Ангир нютагһаа гарбалтай, Буряад Уласай габьяата соёлой ажал ябуулагша, 1961 онһоо Хоца Намсараевай нэрэмжэтэ Буряад театрай режиссёроор хүдэлһэн Цыренжапов Цырен Цымпиловичай зохёохы зам тухайнь манда хөөрөөд үгыт даа. За, һайн даа. За. Амар сайн, FM радио шагнажа байһан арад зон. Мүнөөдэрэймнай улас хоорондын театрай һайн үдэр гэнэбди. Тугаарай оперный театр, хүүхэлдэйншье театр, манай Буряад драмын театрай ээлжээтэ нүхэдөө хуу амаршалха дуран хүрэнэ. Сэгэлдэр театр соогоо ехэ баяр хээбди. Тиигээд мүнөөдэр бүхы театрнууд сугларжа, Ород драмын театрта баһа бүхы бэе бэеэ хүндэлхэбди. Тиигээд мүнөөдэр юундэ Загарай аймагай үдэртэ гараабиб гэхэ гү, өөрын баһа юутэй. Вот 3 һара болоод, июлиин 7-до, 2-һоо июлиин 7 болотор Буряадай драмын Хоца Намсараевай нэрэмжэтэ театрмнай 90 жэлэйгээ ой баяр тэмдэглэхэ гэжэ мүнөөнһөө ехэ бэлэдхэл ажал ябуулжа байна гээшэбди. Тиигээд бидэ аргатай һаал, ну, мэдэнэ һэмди даа, энэ 90 жэл соо даа театртамнай буряад аймагуудһаа, Эрхүү можоһоо, Агын буряадууд, ну, бүхы-бүхы олон-олон зон хүдэлһэн байна. Тиигээд лэ бидэ энэ нютаг нугын FM радио болоходо уг гарбалтай болодог тухайнь зугаалжа үгэхэ, ну, үгэжэ байдагбди. Тиигээд тэдэнэй, ну, тэрэ театрта хэд хүдэлөөб гэхэдэ, Загарайн нютагһаа уг гарбалтай хоёр хүн тухай мүнөөдэр уулзалгаяа зорюулжа байнабди. Ну, эдэмнай хэд гэбэл, Цырен Галзутович Шагжин, Цыден Цымпилович Цыренжапов хоёр тухай. Ну, тиигээд, ну, Хэжэнгэ Хориһоо жэшээлжэ харахада, Загарайһаа хоёрлохон хүн юм. Тиигээд тэрэ хоёр хүмнай ехэ үндэр нэрэ зиндаатай, тиимэ улад байгаа һэн даа. Тиигээд, ну, би дамжуулгаяа эхилхэдээ Цыден Цымпилович Цыренжаповһаа эхилһүүб. Ну, Цыден Цымпилович Загарайн аймагай Ангир тосхондо 1928 оной сентябриин 23-да түрэһэн. Тиигээд нютаг дээрээ эхин һургуулияа дүүргээд, Ангирта Баруун Хасууртын һургуулида һуража гараһан байна. Тиигээд 1946 ондо Свердловск хото ошожо, консерваторида на вокальное отделение дуу дуулахаар, ехэ зааханһаань һайхан хоолойтой. Тиигээд тэндэһээ ехэ опера, балет, оперын дуушан болохо гэжэ тиимэ һанаатай ошоод. Тиигээд нэгэ жэл һураад байхадаа ехэ ядаралдаа. Юундэб гэхэдэ гү, ну, бурханһаа хэдышье һайхан хоолойтой байгаа хадаа, тиимэ ехэ оперно дуушан болоходо музыкальна грамотагүй. Ну, тэрэ үедэ даа хүдөө нютагта юун музыкальна школа, юун хүн байха даа. А энэ ехэ һургуулинуудшье хуу тэрэ теория музыки, сольфеджио гээд хуу. Тиигээд, ну, тиигээд лэ һургуулияа Свердловскаяа болёод, Улаан-Үдэ ерэжэ, техникумда ороно. Улаан-Үдын театральна хүгжэмэй техникумда ерэжэ ороод. Ну, тэрэ үедэ энэ техникумдамнай ехэ эдэхтэй суутай багшанар байгаа һэм даа. Буянто Григорьевич Аюшин, Владимир Константинович Халматов, ну, олон ааб даа. Тиигээд дүрбэдэхи курста һуража байхадань Москваһаа ерэһэн нэгэ ород, агууехэ Станиславскиин шаби байһан Демидов гэжэ Николай Васильевич нэгэ курс бии болгоо. Эгээн бэлиг талантай 13 үхибүүһые шэлэжэ абаад лэ, тусхай программаар, ну, индивидуальна программаар гэхэм гү даа, һургажа эхилхэдэнь, тиигээд эдэл 13 хэд байхаб гэхэдэ, Валентина Цыреновна, аха дүү Василий Цыренович Найдаковтан, нэгэтэ ехэ һайхатай мэдээжэл түхэлтэй болоо һэм даа. Тиигээд лэ саашаа Фёдор Семёнович Сахиров тэрэ курс соо ороо, Цыденжап Жимбиев Арсаланович, тиигээд лэ Цыден Цымпилович, Гунга Гомбоевич Чимитов тэрэ 13-най тоо соо ороо, Октябрь Гармаев гээд лэ саашаа һүүлшын жэлнүүд тэдэмнай хуу ехэл ехэ үндэр нэрэ зэргэтэй болоһон улад байна һэм даа. За, тиигээд Полина Васильевна Шапова тоже тэндэ һураа. Ну, тиигээд лэ бидэ 13 хүнүүд ехэ бэлиг талаанаа гэршэлээ һэм даа. Тиигээд Цыден Цымпилович энэ техникумээ дүүргээд, саашаа һурахаяа, Москва һурахаяа, ГИТИС, Луначарскиин нэрэмжэтэ тэрэ театральный институт һурахаяа ошоод. Тэндээ һурашаа гараад лэ. Тиигээд 1958 онһоо театртаа ерэжэ, ну, ородоор это режиссёр гэнэбди. Аха, зүжэг найруулагша. Найруулагша. Аха, хүдэлжэ эхилхэдээ. Ну, 58 оной юун болооб гэхэдэ, театрай түүхэдэ энэ жэлдэ Ленинградһаа нэгэдэхи студи дүүргэжэ ерэнэ, театральный студи ерэхэдээ, 20-ёод гаран хүн ерээ. Эдэмнай хэд гэбэл, Содном Будажапов, Георгий Борисович Бутуханов, мүнөө амиды мэндэ байна. Ерэ хүрэхэнь, аха, Дамба Пурбуев, ну, в общем, ехэ баһа мэдээжэ, һүүлшын үндэр нэрэ зэргэдэ хүртэһэн артистнууд. Тиигээд нэгэ жэлдэ сугтаа ерэһэн байна. Тиигээд эгээн түрүүшын зүжэг табихадаа Цыден Цымпилович хитад драматург Цао Юй гэжэ, «Тайфун» гэжэ зүжэг табиһан. Тэрэмнай, тэрэ зүжэг соол хуу энэ мүнөө ерэһэн залуушуул ехэнхинь. Аха захатаншье наадаа, тиигээд залуушуул олоноор наадаһан байна. Тиигээд энэ саг 58 он, 59 он гээшэмнай хоёрдохи декадада Москвада болохо бэлэдхэл эхилһэн байна. Тиигээд лэ үсэгэлдэрэй оюутад лэ бүхы Москва, Ленинградһаашье ерэһэн, эндэшье һурашаа байһан үхибүүд лэ бүхы зон ехээр хабаадалсаһан ха юм даа. Тиигээд театрай, буряад театр энэ хоёрдохи декада табан зүжэг абаашаһан юм. Вот тэрэ Цыден Цымпиловичай табиһан «Тайфун» гээшэ. Тиигээд «Будамшуу», Цырен Шагжинай бэшэһэн. Тиигээд «Горе от ума», тэрэ Грибоедовай. Тиигээд Батожабайн Даширабдан Одбоевичай бэшэһэн «Барометр шуурга харуулна» гээд. И эгээ залуу драматургын Батамүнхэ Пурбуевай «Ровесники», «Сасуутан» гэжэ. Вот энэ ехэ табан зүжэг абаашаад, ну, мэдэнэбди даа, нэгэдэхи, хоёрдохи декада хайшан гэжэ ехэ үндэр сэгнэлтэтэйгээр үнгэрөө һэм гэжэ арад зондо хуу мэдээжэ байна ха юм даа. Эдэ зүжэгүүдэмнай алтан жасада театрай ороһон байна ха юм даа. Тиигээд, ну, декадын һүүлдэ Цыден Цымпилович театрта хүдэлөөд лэ зүжэгүүдые табижа байгаа. Тиигээд 1965 ондо театр ехэ гастроль Монголдо ошоһон байна, олон зүжэг абаад. Ну, эгээн түрүүшынхиеэ Монголдо ошоходоо, дайнай үедэ 1943 ондо ошоо юм. Тиигээд только Улаан-Баатарта ябаад, холо ошоогүй. А 65 оной гастрольдо гансашье Улаан-Баатарта бэшэ, Дорнод аймагта, Хэнтэйн аймагта ябажа, бүри хуу олон, дүрбэ-табан зүжэгүүдые абаашаа юм. Тиигээд тэрэнэй тоодо энэ Цыден Цымпилович табиһан Шекспирэй «Укрощение строптивой», тэрэ «Хэдэр басага номгоруулха» гэжэ буряадаар афиша дээрэнь, аха, байгаа. Тиигээд лэ, ну, тоже Монгол гастроль ехэ һайнаар үнгэргөө гэжэ, ну, газетэ, радио, телевидени бүхэл хуу ехэ үндэр сэгнэлтэдэ хүртөөд ерэһэн байна ха юм даа. Ну, тиигээд саашань жэлнүүдтэ нэгэ хэды жэл Хальмагай театрай ахамад, это, режиссёр хүдэлжэ ябаа. Ну, энэ по семейным обстоятельствам гээд. Цыден Цымпиловичай нүхэр ород хүн байһан юм. Тиигээд Хальмагта тэрэ Хальмагай главный режиссёр Басанговай нэрэмжэтэ театрай. Тиигээд тэндэ хэдэн жэл хүдэлөөд, баһа 73 ондо нютагаа ерэхэдээ, хальмаг драматург Алексей Балакаевай «Сердце матери» гэжэ зүжэг Энэ буряад тайзан дээрэ табина. Тиигээд тэрэ зүжэгтэ баһа Михаил Гомбоевич Елбонов, Нина Токуренова, ехэ-ехэ тиихэдэ зон наадаһан байна. Ехэ тоже Алексей Балакаев өөрөөшье тэрэ премьерэдэнь ерэжэ, ехэ үндэр сэгнэлтэ үгөөд ябаһан байна ха юм даа. Тиигээд үшөө ямар зүжэгүүдые ехэ табяаб гэхэдэ, Цыден Цымпилович 1975 ондо театр гастрольдо Москвада харуулаа. Тоже олон зүжэгүүд абаашаад, тэрээнэй дунда тэрэ Александр Вампиловай «Старший сын», «Ууган хүбүүн» гээд нэрлэнэбди. Тэндэ баһа тоже һайнаар тиихэдэшье уже Владивостокһоо ерэһэн первая студия, Дальневосточный институдай залуу артистнууд наадаа. Сультимов Доржо-Норбо Сампилович, но Олег Бабуев юутэн эгээн түрүүшын Москвада гастрольдо ошоходонь яаһан юм лэ даа. Ну, тиигээд вообще хамта дээрээ Цыден Цымпилович театрта 30 гаран зүжэгүүдые табиһан байна. Тэдэнэй тоодо нэрлэбэл, ну, мэдэгдэхэдэ, Шукшинай «Беседы при ясной луне» байна, Юрий Бондаревай «Берег» гээд, Баяр Эрдынеевэй «Галуунууд бусаба» гээд, энэ гансашье Улаан-Үдын манай театрта табигдаһан бэшэ, Монголой театрта ошожо, Нацагдоржын нэрэмжэтэ театрта тайзан дээрэ ошожо табиһан. Тиигээд саашаа Шираб-Нимбу Цыденжаповай тэрэ «Инаг дуранай харгы, дуранай хүсэн» гэжэ нэгэ хүгжэм дуутай, хатартай, юутэй, шуутай, ехэ һайхан, олон дуутай зүжэг баһа Цыден Цымпилович табиһан. Ну, тиигээд эгээн һүүлшын зүжэг буряадай театрай тайзан дээрэ табихадаа, 1988 ондо, юу, «Һэшхэлэй хүбшэргэ» гэжэ зүжэг табяад. Тиигээд саашань жэлнүүдтэ уже Цыден Цымпилович институт культурада багшалхаяа ябашаһан байна. Но юундэ ошооб гэхэдэ гү, тэрэ энэ жэлнүүдтэ, энэ онуудта институт культурадамнай кафедра тэрэ театральный, это, режиссура гээд ехэ нээгдээ. Уже байгаа, тэрэ ехэ-ехэ һайн мэргэжэлтэнүүдээр дутахадаа, тиигээд лэ Цыден Цымпилович театраа орхижо, уже хуу багшалхын ажалда ябашаһан байгаа. Тиигээд тэндэл бүхы наһаараа хүдэлжэ, ну, в общем-то, ябаһан байна ха юм даа. Ну, тиигээд лэ, ну, бултыень хэлэхэдэ, ну, богонихоноор Цыден Цымпилович тухай иимэ байна лэ даа. Ну, тиигээд мүнөө хоёрдохи Загарайн аймагһаа уг гарбалтай гэхэдэ, Цырен Галзутович Шагжин байна лэ даа. Ну, энэ хүнэй нэрэ тухай буряад арад зон, илангаяа үндэр наһатайшуул, дунда үеын зон һайн мэдэхэ байха, дуулаһан байна. Тиигээд мүнөөнэймнай залуушуул, һургуулиин шабинар гэхэдэ, ну, Будамшуу, Будамшуу нэрэтэйб даа гэбэл лэ, энэ Шагжинай гэжэ. Тиигээд мүнөө конкурс юумэ хүн болоходо, илангаяа тэрэ «Эдир Будамшуу» гэхэдэ, алба тэрэ дуу, Михаил Гомбоевич хэлээ һэн, тэрэ дуу дуулаагүй бол Будамшууда дэлжэ гарахагүйт гэжэ. Ну, тиигэбэшье тэрэмнай ехэ арад зон соогоо дэлгэрһэн дуун ха юм даа. Тиигээд Цырен Галзутович Шагжин тухай хэлэхэдэ, энэмнай ехэ үндэр нэрэ зэргэтэй, олон-олон нэрэдэ хүртэһэн, Буряадай арадай артист, Россиин соёлой габьяата ажал ябуулагша, ну, заслуженный деятель искусств России гэнэбди, һа? СССР-эй уран зохёолшодой гэшүүн, тиигээд Хүндэлэлэй ордендо хүртэһэн, ну, знак почёта гээд хүртэһэн. Ну, бултыень тоолоходо ехэ олон. Олон, аха. Эгээн ехэ шухалануудыень би мүнөө эндэ хэлэнэ гээшэб. Тиигээд 2019 ондо 100 жэлэй ой үнгэргөөбди. 100 жэлэй ой үнгэргэхэдөө бидэ майн 26-да Михаил Гомбоевич Елбонов бидэ хоёр ерэжэ, 60 минута соо, целый час соо Цырен Галзутович тухай дамжуулга үнгэргөө һэмди. Тиихэдэ ехэ Михаил Гомбоевич Будамшуугаа прям ехээр һайханаар тодоор зугаалжа үгөө һэн. Тиигээд, ну, мүнөөдэрэй дамжуулга хоёр хүндэ болоходоо сагамнай нэгэ жаахан багашаг. Тиигээд лэ эгээн шухала юумэн хэлээд лэ үгөөл даа. Ну, тэрэ гэһээр 4 жэл үнгэршэбэ ха юм даа, тиигээд лэ эдэ хоёр зомнай театрта хүдэлхэдөө ямар ажал хэжэ ябааб, Цырен Галзутович илангаяа ямар театрай хүгжэлтэдэ ямар нүлөө оруулааб гэжэл тэрэниие арад зондоо дуулгаха минии ехэ хүсэл байна ха юм даа. Тиигээд Цырен Галсутович Шагжин 1919 ондо, тиихэдэ хонин жэл байгаа, майн 5-да түрэһэн гэжэ намтар соонь байха юм. Хара-Шэбэр гэжэ Заиграйн аймагай тиимэ заахан тосхон даа. Тиигээд, ну, энэ түрэһэн онинь зарим нэгэ юун соо 1918 он гээд байха юм. Тэрэниие тиигээд би энэ дамжуулгануудые бэлдэхэдээ, яахадамни, но урданай болоод лэ түрэһэн наһандаа эхынгээ умай соо бии болоһон тула нэгэ наһа нэмээд бэшэхэдээ, но ехэ алдуу болоо гэхэ юм даа. Тиигээд, но өөрөө автобиографи соогоо бэшэхэдээ 1919 ондо түрөөб гэжэ тиигээд бэшэһэн байна. Тиигээд дүтын түрэл гаралнууд яахадаа баһа 19 ондо гараһан юм гээд. Но тэрэл юугээрээ тулажа ябахамнай бэд даа гээд. Тиигээд 2014 ондо бидэ баһа Хара-Шэбэр ошожо, 95 жэлэй ой тэмдэглэһэн, 100 жэлдэнь зошоо һэмдэ. Тиихэдэ буряад манай театрай Михаил Гомбоевич Елбонов, Будамшуу, Гармаев, Тукуренов, Пиглай бүхы наһаараа наадажа ябаһан хүн даа. Тиигээд Буряадай радиоһоо Ешегма Цыбенова, буряад дамжуулга, тиигээд Эржена Гомбоева, ород театрай дамжуулгын, тиихэдэ телевидениеһээ Баир Дамбаринчинов амиды мэндэ байгаад, баһа дамжуулга Буряад орондо ерээд, ямар ехэ һайхан, гүнзэгы удхатай дамжуулгануудые үнгэргөө һэм. Тиигээд лэ Цырен Шагжинмнай ехэ уран бэшээшэ хүн хадаа, арад зондо ехэ хүндэтэй Матвей Рабданович Чойбонов ошоо һэн. Ну, тиигээд лэ олон улад ошоод, ехэ гоё. Тиихэдэ, ну, заахан тосхондо юун ехэ клуб байхаб даа. Газаа зүлгэ ногоон дээрэ томо сценэ хээд лэ, хуу арад зон гээшэ дүүрэн. Гансашье Хара-Шэбэрһээ бэшэ, бүхы аймагһаа, ну, олон зон суглараад лэ. Тэндэ тэрэ Будамшууһаа хэһэгүүһые харуулжа байжа, хоёр ехэ артистнуудымнай Пиглай, Будамшуу хоёроош наадаад, тиигээд лэ шүдхэртэй сундугһаа хэһэгүүһые табижа байжа, тиигээд Цырен Галсутовичнай ехэ дуушан хүн байһан юм. Буряад дуушье, монгол дээрэшье, ямаршье дуунуудые, дуратай дуулажа ябаһан дуунуудынь тэндэ баһа зэдэлээ һэн, тиигээд лэ ехэ һайхан тиимэ уулзалга болоо һэн даа. Тиигээд бидэ театрай зүгһөө бүхы табиһан зүжэгүүдынь, фото зурагуудые суглуулаад, гоё һайхан презентаци хэжэ, арад зондонь харуулаад, тиигээд һургуулигаа үхибүүдтэ хэрэгтэй болохо байха гээд, ну, саашань һургуулида хэшээлнүүдтэ хэрэглэжэ байгты гээд, театрай зүгһөө бэлэг болгоод үгөө һэмди. Нютагтань. Ну да, тэндэнь. Тиигээд мүнөөшье болосор тиигээд хуу тэрэ, ну, бүхы табиһан зүжэгүүдынь суглуулжа, хаагуур ябаа. Ну, ехээр ехэ хэшээлдэ мүнөөшье болосор хэрэглэжэ байдаг гээбди гэжэ, ну, һүүлдэ танилнууд хэлээ һэн даа. Ну, гэртээ хойно хэлэхэдэ, Цырен Шагжинтан гэр бүлэдэ гурбан үхибүүтэй байһан юм. Ахань Санжимитып гэжэ ехэ, тиигээд дунда басаган Цымбэд гэжэ нэрэтэй басаган, и Цырен өөрөө отхон хүбүүниинь. 19 оной болоно ха юм даа. Гурбан үхибүүтэй. Тиигээд лэ үхибүүн наһаяа уг гарбалаа, түрүүшынхиеэ хайшан гэжэ һургуулида һураа һэм биб, хайшан гэжэ наадажа ябаа һэм биб гэжэ яахадаа, нэгэ ном бии юм. Зааханшаг ном, «Түрэл нютаг» гэжэ ном. Тэрэ ном соогоо ямар ехэ тобшоор, ямар ехэ дулаанаар, һонирхолтойгоор тэрэ сагаа һанажа бэшэһэн байнаб даа. Тиигээд лэ өөрын һанамжа, бага наһаяа хайшан гэжэ, ну, ехэл нэгэ, тиигээд би тэрэ ном хэр хэр болоод лэ уншажа байдагби. Тиигээд уншаха бүридөө нэгэ һонин һонин юумэ шэнээр уншаһан шэнгеэр лэ олоод байдаг лэ би даа. Тиигээд, ну, раз тэрэ номууд тухай хэлэхэдээ, гансашье тэрэ «Түрэл нютаг» гэжэ ном бэшээгүй, һүүлшын жэлнүүдтэ, ну, СССР-эй уран зохёолшодой холбооной гэшүүн гэжэ, член Союза писателей СССР байһан. Тиимэ удостоверени юумэниинь хуу байһан. Тиигээд һүүлдэ ямар номуудые гаргааб гэхэдэ гү, таба-зургаан ном гаргаһан юм. Ород хэлэндээ «Люди родного края» гэжэ. Тэндээ хуу тэрэл тэрэ нютагаа зонууһые, ну, очерк шэнгеэр бэшэжэ. Тиигээд «Красные кони» гэжэ, тиигээд бэшэһэн пьесэнүүдынь, рассказуудынь хуу нэгэ номууд болгожо, хэдэн-хэдэн номууһые гаргаһан байна. За, тиигээд саашадаа хэлэхэдэ, ну, тэрэ «Түрэл нютаг» гэжэ ном соогоо хэлэнэб, заахан наһаяа, тоонтоёо ямар гоёор бэшэнэб гэжэ. Тиигээд лэ бэшэхэдээ, ехэ хүн уншахадаа уяржа, өөрынгөө нютаг, би уншахадаа өөрынгөө бага наһа һанаад лэ, хайшан гэжэ үхибүүн наһандаа зүлгэ ногоон дээгүүр хүльнэсэгүүр гүйлдэжэ ябаа һэм бибди. Үдэрөө дүүрэн уһанай эрьедэ шунгажа, загаһа жараахай барижа. Но, хуу, тээ буряад нютагай үхибүүд хуу тиимэл нэгэ байгаа бэшэ гү даа. Тиигээд ямар заахандаа наадаһан тэрэ нютагаа газарай нэрэнүүдые тиигэжэ суурхуулжа, арад зондоо, мэдээгүй зондо мэдүүлжэ, ямар ехэ буян хүртэнэ гээшэб даа гэжэ баһа. Тиигээд би баһа тэрэ ном уншаад лэ, өөрынгөө түрэһэн тоонто нютагтаа баһа иигээд нэгэ гоёхон юумэ бэшээд лэ, арад зондоо танилсуулха байгааб гэжэ, но, хүсэл тиимэ бии болодог лэ даа. Тиигээд юу яахадаа. Тиигээд өөрөө саашаа тэрэ ном соо бэшэхэдээ, би өөрөө тиимэ нэгэ тоомгүй шэг байһан биб гэжэ. Тиигээд дуу дуулаха дуратай байһан биб. Ну, тиигэжэ юун гоёор үхибүүн хүн дуулаха юм даа, шангаар дуу дуулаха дуратай байһан биб гэжэ. Хоолойм ехэ шанга байһан гэхэ. Тиигээд лэ эжымни ехэ баһа тиимэ дуушан хүн гэхэдэ, но не профессиональный, конечно. Тиигээд лэ консервын банкаар хуур бүтээгээд, мориной дээһээр, дэлһээр абажа, тэрэ струна юумэ татаад лэ, тэрэ хүбшэ гэнэбди, һа, дуугаа дуулажа байдаг һэм. Тиигээд бишни баһа эжыгээ һажаажа, консервын банкаар лэ дархалаад лэ, хуур шэнги юумэ, тэрэниие наадажа байжа, дуугаа дуулажа ябадаг һэм гээд. Тиигээд үшөө нэгэ Шулуутын нютагта нэгэ ехэ үльгэршэ хүн, Сэбхээн Базар гэжэ хүн байһан юм. Тиигээд нэгэтэ тэрэ Хара Шэбэртэ тэрэ Сэбхээн Базар ерээд лэ, «Үбгэн Жибзээнэй» гэжэ үльгэр түүрээхэ юм даа. 5-6 час соо би бүри амилхаяа болёод лэ, нюдөө шухахаяа болишоод лэ, амаа ангайгаад лэ, хэлэһэн үгыень хуу бэедээ шэнгээжэ абажа байгаа һэм гээд. Тиигээд, ну, үхибүүн ябахада ехэ һайн юутэй, память. Но, тиигээд лэ бүхы тэрэниие хадуужа абаад лэ, өөрөө тэрэ «Үбгэн Жибзээнэй» гээшые хэлэхэ болоо һэм гэжэ. Сээжээр, аха. Сээжээр. Ну, юун бэшэг байхаб даа тиихэдэ. Тиигээд лэ, тиигээд саашадаа энэ үльгэр заримдаа бултыень бэшэ хадаа нэгэ хэһэгынь лэ, ну, хэлэжэ ябадаг һэм гэжэ. Ехэ тэрэ ном соогоо бэшэнэм. Тиигээд үшөө тэрэ ном соогоо би үхибүүн наһан юунэй ном, яанаб гэхэдэ, өөрһөө дээрэ хэн бэшэхэб даа, бидэ хаанаһаа мэдэхэбибди даа. Тиигээд лэ тэрэ сагта хүдөө нютагта даа юун нааданхайнууд байха һэм даа, мүнөөнэй саг шэнгеэр, аха. Тиигээд бидэ үхибүүн ябахадаа, наадахадаа ламанар боложо наадаа һэмди гэжэ. Тиигээд лэ лама шэнгеэр уншахабди, һажаахабди гээд, аха. Тиигээд лэ нэгэ хара түмэрөөр сан гэжэ, ну, юу, шэгнүүлхэ, дархалаад, хуушан түмэр таз гү, ведро абаад лэ, тэрэ юун шэнгеэр лэ хэнгэрэг болгоод лэ, нэгэ Данжанима, Дашанима гэжэ нүхэртэй гү, зэргэлжэ һуугаад лэ, тэрэ тазаа гү, ведрогоо гү, тэрэ сангаа сохижо байжал, ламанар шэнгеэр һажаагаад лэ, маани мэгзэм уншажа ябагша һэмди, наададаг һэмди гээд. Тиигээд бэшэхэдээ хэлэнэ. Эгээл эндэ иигэжэ ламатажа, наадажа ябахадаа гү даа, минии артистын зам эхилээ һэм бэшэ гү даа гэжэ. Али хожом хойно артист болохоёо зүгнэжэ ябаһан хүн гүб даа гэжэ. Ну, тэрэ ном соогоо тиигэжэ баһа нэгэ һониноор бэшэһэн байна. Ну, саашань зугаалха болоходо, намтарынь, 1934 ондо нютагтаа эхин һургуули дүүргээд, Хоринскда ерэжэ, Хоридо ШКМ гэжэ, школа крестьянской молодёжи гэжэ байгаа ха юм даа. Тэндэ һуража гарахадаа, Цырен Аюрзанаевич Балбаровтай нэгэ класста һураа ха юмбди. Но Балбаров гээшэмнай хэн гэжэ хуу мэдэнэбди шүү, хэлэгдэхэ. Тиигээд Буряад драмын театр бии болгоһон хүн гэжэ. Үгы, бии болгоһон бэшэ, Буряад драмын театр 36 жэл соо директорээр ябаһан хүн. 1952 онһоо 88 он болоһон. 36 жэл соо директор ябаха гээшэ. Аха, тиигээд. Мүнөө үглөөгүүр хөөрэлдөө һэмди тэрэ хүн тухай, нютагаархидынь хөөрөө һэн, Баруун Хасуурта нютагай үбгэд, аха. За. Тиигээд тэрэ үедэ Хориин тэрэ ШКМ-дэ хоёр классаар дээрэ Бау Ямпилов и Жигжит Батуев хоёр, ну, һуража байгаа ха юм даа. Но эдэ улаһаа нэрэнүүдээ баһашье яажа дабтахабибди даа. Ехэ мэдээжэ суутай. Тиигээд лэ тэрэ Хоридо һургуулияа дүүргээд, хоёр Цыренгүүд, Цырен Шагжин, Цырен Балбаров хоёр лэ Улаан-Үдэ нэгэ юумэ руу орохо гэжэ ерэбэд ха юм даа. Тиигээд тэрэ үедэ Улаан-Үдэдэ, ну, хүгжэмэй училище, театрально-музыкальный училищедэ саарһаяа үгөөд лэ шалгалта баряад. Тиигээд Цырен Шагжиншье ехэ тиимэ жааханһаань тиигээ жаахан дуутай, шуутай хүн даа. Хуу юумэ тэрэ шалгалта баряад орошобо, оюутан болобо. А Цырен Балбаровшье тиимэ гоё хоолойшье үгы даа, тиигэжэ гоёор нугархайгаар хатаржа шададаггүй даа. Но профнегодный гээд лэ оюутан боложо шадабагүй даа. Тиигээд ехэ сухалдаһан юм гү, али обижаться болоһон юм гү даа. Үүдээ хаб гэжэ хаахын урда тээ лэ: «Я всё равно приду когда-нибудь в искусство. Би хэзээдэшье нэгэтэл гээд соёлшо ажалшан болохоб, ерэхэб», — гээд лэ гараад ябашаха бэлэйш гээд. Һүүлшын жэлнүүдтэ хоёр Цыренгүүд уулзахадаа тиигэжэ бэе бэеэ шогложо. Ши мүнөө тиигээд 36 жэл соо минии дарга болоод ябана ха юмши даа. Бишни шинии, ну, уже ажалша болоод ябана ха юмбиб даа. Гээд, тиигэжэл нэгэ үхибүүн наһаяа һанажа зугаалдажа ябаһан. Тиигээд, ну, Цырен Балбаров тухай тугаарай нютагай зон хэлээ гэнэ ха юм даа. Бидэ баһа эндэ FM радиодо ерэжэ, ехэ дамжуулга хээ һэмди. Тэрэ хүмнай ехэ баһа суутай. СССР-эй 10 театрай эгээн бэрхэ дарга гэжэ, «10 лучших директоров театров России» гэжэ нэрэ зэргэдэ хүртөө юм. Тиигээд лэ 38 ондо тэрэ училище дүүргэнэ. Тэрэ гэһэнһээн хойшо ходо Буряад драмынгаа театртай нягта холбоотой ябаа ха юм даа. Тиигээд тэрэ училищида һуража байхадань 36, 7, 8 ондо тиихэдэ Георгий Фёдорович Лосев Баруун Хасууртын һураа, ну, олон, Даширабдан Адбаевич Батожабай һураа, тоже хуу техникум дүүргэһэн, олон-олон суутай. Тиигээд тэрэниие дүүргээд бултадаа театрта артистнууд боложо хүдэлнэд ха юм даа. Тиигээд энэ жэлнүүдтэ юун болооб гэхэдэ, 1940 ондо Москвада түрүүшын декада, аяар 800 гаран хүн ошоо бэлэй даа. Тэрэ декададал хүгшэн залуугүй Буряадһаа, бүхы аймагуудһаа, бүхы хуу эгээн бэлиг талантайшуул сугларжа, декада үнгэргэнэ ха юм даа. Тиигээд 40 оной тэрэ декадын афиша соо гурбан ехэ зүжэг. Тэрэ «Энхэ Булад баатар» опера. Тиигээд «Баяр» гэжэ драма и ещё тэрэ «Эржэн» гэжэ Намжил Балданогой бэшэһэн гурбан ехэ зүжэгүүд, ещё ехэ концертнэ программа ошоо юм. Тиигээд тэрэ 40 оной юун соо, «Баяр» соо, «Энхэ Булад баатар» соо Цырен Галзутович Суута Мэргэн гэжэ ехэ рольдо гүйсэдхэһэн байна. Тиигээд декадын дүнгөөр тэрэ «Знак почёта» орден абаһан байна. Тиигээд, ну, саашаа болоходо гансашье бүхы декада ошоһон ехэ артистнууд хуу үндэр нэрэ зэргэнүүдтэшье хүртөө, хуу тиигээд лэ хуу тэмдэглэгдэһэн байна ха юм даа. Тиигээд, ну, саашаа Цырен Галзутович гээшэмнай зүжэгүүдые, драматург гэнэбди, зүжэг бэшэхэ. Энэмнай ехэ хүндэ ажал гээшэ. Максим Горький хэлэгшэ һэн: нэгэ зүжэг бэшэхэеэ лучше би 10 ном бэшүүжэб гэжэ. Тиимэ ехэ хүндэ ажал. Тиигээд лэ эгээн түрүүшын зүжэгүүдые бэшэхэдээ ута тиимэ ехэ полный зүжэг бэшэ, одноактный пьесы. Богонихон «Мэхэшэн» гэжэ бэшээ. Тиигээд лэ үшөө олон одноактный. Юундэ, хуу хүдөөгөөр ябахада, эдэмнай яана, томо-томо зүжэгүүдые абаха, шадаха, ну, машина-ташина шүүгээд, тиимэ ехэ томо сцена юун байха һаам даа, заахан-заахан зүжэгүүдые өөдөө бэшээд лэ, өөдөө табяад лэ, өөдөө наадаад лэ ябажа байгаа ха юм даа. Тиигээд, ну, одноактный «Нэгэ асуудал» гэжэ, «Мэхэшэн», «Баярай үдэр» гэжэ байгаад лэ, тиимэ. Тиигээд эгээн ехэ түрүүшын томо зүжэг хадаа 1953 ондо «Будамшуу». Тэрэ зүжэгэмнай Буряадай театрай алтан жасада ороһон зүжэг ха юм даа. Тиигээд лэ «Будамшуугаа» тайзан дээрэ табихадаа өөрөө түрүүшын юугээ өөрөө табиһан. Эгээн түрүүшын Будамшууе өөрөө боложо наадаһан юм Цырен Галзутович. Һүүлдэнь уже жэлнүүдтэ Жамса Манзанович Иванов, тиигээд Михаил Гомбоевич Елбонов гээд хуу дамжуулна ха юм даа. А эгээн түрүүшын «Будамшуу» бэшээд, табяад, өөрөө наадаад, 54 онһоо эхилһэн юм даа. Тиигээд лэ саашаа үшөө болоходо, тиихэдэ Цырэмжэ Уладаева Гэрэл боложо наадаа. 52 ондо театрта ерэнэ Цырэмжэ Уладаева. Хэжэнгын, тэрэ Хэжэнгэһээ тоже һураагүй даже. Тиигээд лэ, ну, саашаа болоходо Дагзама Чимитова Гэрэл боложо. Тиигээд лэ энэ «Будамшуумнай» 1000 дахин Михаил Гомбоевич өөрөө дамжуулгада хэлээ һэн. Тиигээд лэ бүхы арадай театрнууд, «Будамшуу» табяагүй театрнууд үсөөхэн байха даа гэжэ. Тиигээд лэ алтан жаса, тиигээд Монголдошье гастрольдо ошоходоо 1965 ондо баһа Монгол юунүүдтэ харуулһан байна. Гансашье Монголдо буряад бэшэ, яхад театр табиһан байна «Будамшуу», тува театр, Башкирида, хальмагууд табяа, татар театр, хакасууд, тиигээд лэ үшөө Дагестан. Энэмнай вообще бүхы Совет ороной, даже улас хоорондын тайзан дээгүүр ябаһан зүжэг ха юм даа. Тиигээд мүнөөмнай «Будамшуу» гэхэдэ залуушуул «Эдир Будамшуу» гээд Михаил Гомбоевичмнай уже 20-дохи жэлээ тиимэ залуу үхибүүдые бэдэржэ, «Будамшуугаа» наадажа байна ха юм даа. Тиигээд үшөө ехэ зүжэгүүдынь «Шүдхэртэй сундук» гэжэ баһа театрай алтан жасада ороһон зүжэг байха. Энэмнай 1964 ондо бэшэгдэһэн зүжэг. Энэ һүүлшынхиеэ хэзээ гараһан бэ, «Шүдхэртэй сундук»? Энэмнай вот, би олодохи дуулаһан би, тиигээд нэгэшье хаража үзөөгүй. Ой, ой, ямар ехэ алдуу гээшэб. Үшөө гараха гээшэ гү, үгы гээшэ гү даа. Тиигээд юу яагааб даа. Вот, «Будамшуу» дүрбэ дахин, 45 ондо, 52, так, 50-аад оноор табигдаа. Тэрэ вообще ходо ябажа байгаа. Тиигээд 59 ондо, аха, потом «Будамшуу» табихадаа, это, Михаил Елбонов табина. Һүүлдэ вот Туяна Бадагаева. Хуу ондоо-ондоо, это, найруулагшад табижа, «Будамшуу». Тиигээд лэ мүнөө театрта хэд залуушуул ерэнэ, алба «Будамшууе» наадаха гэртэ, ехэ үндэр, ехэ, юун гэхэ, почётный гэхэ юм даа, аха. Сэгнэлтэтэй. Тиигээд «Шүдхэртэй сундук» 64 ондо табяад, 2000 байса, хэды ондо табигдаа. Тиигээд арадай театрнууд ехэ олон табидаг. А «Шүдхэртэй сундугмнай» баһа тиихэдэ эгээн түрүүшын 64 ондо Найдан Гиндунова буряадай тайзанай эбэр түүхэдэ ороһон, Бумаа хүгшэн болоод, тэндэмнай хуу баһа ехэ-ехэ үндэр нэрэ зэргэтэйнүүд наадаа ха юм даа. А мүнөөнэй залуушуул тоже ехэ, хэн, һүүлдэ Бумаа наадахадаа Людмила Лопсоновна Дугарова боложо наадаа. Бидэ гастролёор энэ «Шүдхэртэй сундугаар» бүхы аймагуудаар ябахадамнай ехэ олон зон суглардаг вообще зүжэг. Но, тиигээд мүнөө табигдахал ёһотой байгаал даа гэжэ. Ганса нэрыень шагнаад ошохонь халаа. Тэндэ Сундуп Бимаевич Рапсалов, Тартад лама боложо наадаа. Ну, в общем-то, хуу Сэндэмэ Санжаевна Гончикова, в общем, баһа буряад драмын артистнууд, вот, Будамшуу шүдхэртэй Сундук хоёрто наадаагүй болбол, буряад театрай артист бэшэ гэжэ. Бэшэ гэжэ тиимэ нэгэ. Но саашаа яахада, 50-яад ондо бэшэһэн томо-томо зүжэгүүд, «Түрүүшын жэл» гээд байна, «Һэшхэл» гээд байха, тиигээд «Клятва Тангариг» гээд байна һэн. Ну, тиигээд «На просторах Родины» гээд, «Сэлгэһэн нютагайм сэнгэлэгтэ» гэжэ. Ну, эдэмнай заримынь тэрэ хайшан гэжэ совет засаг болоо һэм бэ, хайшан гэжэ колхоз, совхозууд болоо һэм бэ, хайшан гэжэ залуушуул, мүнөө үеын залуушуул ямар хүсэлтэйб, ямар ажал хэжэ ябанаб гэжэ. Хуу тиимэ нэгэ актуальный темэ гэхэ юм гү даа. Харуулһан зүжэгүүд даа. Хамта дээрээ, в общем, тоже олон зүжэг бэшэгдэһэн байна. Тиигээд хуу алтан жасада ороһон зүжэгүүд хэм даа. Тиигээд найруулагша гэхэдэ, это режиссёр баһа юу яаха, 30-аад зүжэг табиһан байна өөрөө. Энэмнай гансашье буряад драматургын зүжэгүүд бэшэ. Монгол зүжэгүүд, драматургнуудай, потом юун, ород драматурги, тиигээд «Слуга двух господ» гээд, Карло Гольдони гээд, аха, дэлхэйн ехэ, ехэ зүжэгүүдые табиһан байха, тиигээд лэ хуу ехэ һайнаар, өөрын нэгэ онсо маягтайгаар табидаг байгаа. Тиигээд, ну, тиигээд хэлэхэм, дуушан, уран зохёолшо, зүжэг бэшэхэ, табиха. Тиигээд үшөө табан кинодо рольнуудые гүйсэдхэһэн. Ямар кинонууд бэ? Эгээн түрүүшын кино 1949 ондо «Пржевальский» гэжэ кинодо наадаһан байна. Тэрэ, ну, Пржевальский гээшэмнай тэрэ газар шэнжэлэгшэ, тэрэ ехэ, ородой ехэ аяншан хүн. А Цырен Шагжин тэрэ хүнэй туһалагша, провожатый, проводник, Иринчинов гэжэ. Тиигээд гансашье театрай зүгһөө бэшэ, тэндэ хэн, Сундуп Бимаевич Рапсалов, Цэдэн Дамдинов, Юрий Шангина юутэн нэгэ монгол нютагаар айлшалхадань, ябахадань, тэрэ монгол улад боложо наадаһан. 49 ондо. Тиигээд 59 ондо декадада тэрэ «Пора таёжного подснежника» гээд, «Ургын һалбарха үе» гэжэ. Тэндэ нэгэ, баһа тэндэмнай Халматов, агууехэ Халматов, Сахиров наадаа, тиигээд Гиндунова найдан, Мария Николаевна Степанова наадана. Тиигээд Цырен Шагжин нэгэ Тихоня гэжэ хүниие ехэ өөртөө нэгэ таараха гэхэ гү даа, ехэ тааруухан роль гүйсэдхэһэн. Тиигээд үшөө «Алитет уходит в горы» гэжэ кинодо наадаа. Тиигээд үшөө һүүлшын хоёр кинониинь уже Москвада байхада тэндэ наадагадаһан. Буряад юунууд бэшэ, московская, тэндэ наадаһан. Ну, тиигээд лэ хэлээ хадаа даа, Цырен Галзутович тухай үшөөшье хэлэхэ юумэн олон байна ха юм даа, тиигээд лэ сагамнай хэрэг боложо байна, тиигээд. Ну, би һананаб, мүнөө нэгэ 100 жэлэй ойдо нэгэ статья бэшээ һэм би «Буряад үнэн» газетэдэ ород хэлэн дээрэ. «Даже если бы написал он только Будамшуу» гэжэ бэеэ мүнхэрүүлхэ байгаа ха юм даа. Тиигээд тэрэ, ну, Будамшуумнай уже 1000 гаран дахин тайзан дээрэ табигдаһан байна. Хэлэнэб, эдир Будамшуу мүнөө суутай болоод байна ха юм даа, тиигээд лэ. Ну, тиигээд би хэлэхэ байнаб даа. Буряад арад зоной байһан сагта, буряад драмын театрай байһан сагта, буряад хэлэмнай хүгжэхын сагта Цырен Галзутович Шагжин, Цэдэн Цымпилович Цыренжапов, Загарай аймагай хүбүүд, бэрхэ талаантай хүбүүдэй нэрэ ходо мүнхэ байха гэжэл би найданаб, найдуулнаб гэжэл хэлэхэ байналби даа. Тиигээд мүнөө Цырен Галзутовичнай ехэ дуушан хүн байһан юм. Нэгэ дуугынь жаахан наһандаа наадажа ябаһан тоонтоёо магтажа, ехэ нэгэ ямар хуу нэрэнүүдые нэрлэжэ байгаад лэ һайхан дуу, энэ шагная. Аха. Зэ, болохо. Шагная даа. Халюуран ягараган харагдагша гээ, харал шэбэрэймни һайхан гээшэ гүн. Харахан зүрхэндэмни мартагдадаггүй, хайратай лэ жааханаймни нютаг юм лэ даа. Аянханш аюулгүй, аюулгүй даа. Аянханш набуулгүй минии хаган даа. Хүхэрэн ягараган харагдагша гээ, хүрбиин шэбэрэгэй һайхан гээшэ гүн. Хүринхэн зүрхэндэмни домоглогша гээ, хүхюухэн наһанаймни нютаг юм лэ даа. Заяанхан заяалгүй, заяалгүй даа. Заяанханш набуулгүй минии хаган даа. Балгатын нарһадагай хурамагай даа. Баруун хаялгымни инаг гээшэ гүн. Баабай эжыдээ ураг үгүүлһэн, балшархан жааханаймни газар юм лэ даа. Байданханш байдуулгүй, байдуулгүй даа. Байданханш набуулгүй минии хаган даа. Үглөөнэй мэндэ, танин мэдэхын шууд уулзалганууд. Тиигээд иимэ нэгэ уянгата дуу шагнахадаа хэнэйшье зосоо, үхибүүн наһаяа һанагдаад лэ, нютагаа ошохо дураншье хүрэхэ, зүлгэ ногоон дээгүүр гүйжэ ябаха дуран хүрэнэ һэн даа. Тиигээд удаадахи дуугаа хадаа суута «Будамшуу», «Будамшуугаа» Михаил Гомбоевич Елбоновой дуулахыень шагнаял даа. Энэ дуугаа уже аха захатаншье мэдэхэ, мэдэхэ улад хамаагаа дуулдажа һуугаарагты, тиигээд дунда үеыншье улад мэдэхэ байна, залуушуулшье мэдэхэ байна һэн даа. «Будамшуу, Будамшуу». Михаил Гомбоевич Елбонов. Будамшуу, Будамшуу нэрэтэйхэн даа, Буряад хаан орондоо нютагтайхан даа. Бултандаа лэ намайгаа мэдэн хэлэдэг даа, бурханаа лэ адуулдаг ажалтайхан даа. Аюулай, аюулай, аюулайхан даа, аюулай, набуулаа минии уулайхан даа. Аюулай, аюулай, аюулайхан даа, аюулай, набуулаа минии уулайхан даа. Арбанхан долоотой наймаатайхан даа, Агадааш, Хоридоош нютагтайхан даа. Алайртааш, Буухандоош мэдэн хэлэдэг даа, адуушан Будамшуу гэлсээн хэлэдэг даа. Аюулай, аюулай, аюулайхан даа, аюулай, набуулаа минии уулайхан даа. Аюулай, аюулай, аюулайхан даа, аюулай, набуулаа минии уулайхан даа. Будамшуу, Будамшуу нэрэтэйхэн даа, Буряад хаан орондоо нютагтайхан даа. Бултандаал намайгаа мэдэн хэлтэй даа, бурханаал адуулдаг ажалтайхан даа. Аюулай, аюулай, аюулайхан даа, аюулай, наболо минюулайхан даа. Аюулай, аюулай, аюулайхан даа, аюулай, наболо минюулайхан даа. Ну, за, иигээд лэ хоёр дуу шагнаа гээшэбди, нэгэнь Цырен Галзутович өөрөө дуулаһан, тиигээд лэ хоёрдохи дуумнай Будамшуу бэшэһэн дууниинь, тиигээд лэ Михаил Гомбоевич Елбоновой яахада. Тиигээд энэ радиогой жаса соо, ну, архив соо гэхэдэ, Цырен Шагжинай гүйсэдхэһэн олон дуунууд байха, монголшье дуунууд бии, тиигээд лэ баһа үгтэһэн сагамнай иигээд уже дүүрэжэ байна. Дүүрэжэ байна ха юм даа. Тиигээд лэ би дамжуулгангаа түгэсхэлдэ юун гэжэ хэлэхэбиб даа. Хэлэнэб даа, мүнөөдэр улас хоорондын театрай һайн үдэр боложо байна. Бидэ үшөө 4 часта ород театрта ошожо, нүхэдөөрөө уулзаха ёһотойбди. Тиигээд лэ бүхы суг хүдэлжэ ябаһан нүхэдөө, театрта хүдэлһэн аха заханартаа баярые хүргөөд лэ, мэндые хүргөөд лэ, театрай мүнөөнэй үеын залуушуулһаа, мүнөөнэй үеын хүдэлжэ ябаһан арад зонһоо, артистнуудһаа, ажалшадһаа. Тиигээд лэ элүүр энхэ лэ гээд лэ, театрайнгаа 90 жэлэй ой ехэ үндэр хэмжээнтэйгээ үнгэргэел даа гэжэ нэгэ хүн шэнгеэр лэ оролдохобди, оролдожошье байнабди. Тиигээд лэ шэнэ шэнэ зүжэгүүд табигдаха. Тиигээд мүнөө залуушуулнай ехэ олон ерээ ха юм даа, үнгэрһэн жэлдэ Москвада тэрэ Щукинский институт дүүргээд, зургаан үхибүүд үсэгэлдэр театрайнгаа тайзан дээрэ ехээр бүхы зоноо хүндэлөөбди. Тиигээд лэ хэлэхэ байнаб, тиигээд саашадаа манай түсэб гэхэдэ гү, ну, би өөрынхиеэ энэ түүхые дамжуулхадаа, тиигээд лэ ганса вот Загарайһаа мүнөөдэр хоёр хүн. Тиигээд юбилей болосороол гээд лэ, хуу ямар аймагһаа уг гарбалтай, илангаяа Хэжэнгэ 30 гаран хүн. Хориин аймаг олон, Ярууна, бүхы аймагуудһаал, только Северобайкальский районһоо зон үгы. Но тэрэмнайшни тиимэ байха ёһотой ха юм даа. Тиигээд лэ хаһа шадалаараа би гансаараа дамжуулгада ерэхэдээ алба суг хүдэлһэн нүхэдүүһээн абаад ерэдэгбди, хоёр-гурбаараа гэртэхиүүлнүүдынь. Тиигээд энэ мүнөөдэрэймнай дамжуулга би энээн гансаараа үнгэргэхэ, но, тиимэ хэрэг. Тиигээд лэ, но, ямаршье Агын, Эрхүүһээ үдэрнүүдтэ болоходо гаражал байхабди. Тиигээд лэ гаражашье байдагбди, тиигээд лэ, тиигээд, ну, яахаб даа, дахин уулзатараа баяртай гээд лэ дамжуулгаяа дүүргэел даа. Хүндэтэ манай радио шагнагшад, мүнөөдэр улас хоорондын театрай үдэртэ зорюулһан дамжуулгадамнай Буряадай драмын театрай музейн дарга Валентина Дамдиновна Бабуева ерэжэ, ехэ һонин, ехэ удхатай хөөрөө хөөрэжэ үгэбэ. Танда баяр хүргэнэбди. Һайн дураар амаршалнабди танаа. За, һайн даа. Танда үнгэтэ дэлхэйн бүхы һайниие хүсэнэбди. Тиигээд лэ бидэ танда ехэ үшөө дахин Загарайн аймагай зонһоо ехэ баярые хүргэнэбди. Цырен Галзутович Шагжин, Цыренжапов Цырен Цымпилович тухай ехэ һонёор, дүүрэн хөөрэжэ үгэһэндэтнай ехэл баярые хүргэнэбди. За, һайн даа. Һайн даа. Дахин уулзатараа баяртай. Баяртай. Уулзахабди даа. Уулзахабди.